Lakhai 25 Nilip MAC constituency keparlo non nangkeleji Vosik niphai 8 arni Karbi Anglong Autonomous Council bangphu kangvai ahut Nilip along pen ke ladak ahavar along amahang kethekvek lapen ahem arit kethirtang abang aphansi BJP aticket piponvek nangji pusi Nilip BJP founder atum pen pherangke amei along pen kachiningri. Kedamtang Aru niphai 17 arni kangsam porphai 5 ra achitim apor malom pen Nilip BJP founder Mister Jakhanias Taro lapen ari sangho atum pen pherangke amei phapon. Bangso pherangke amei along pen kaningjepon ateng ke Nilip along pen BJP aticket kehang atum dopik. Lapen labangso angbong pen Nilip along ahem arit kedo lapen voter ID kedoklong abangphu aphansi BJP pen ticket pivek nangji pusi pherangke amei along jaipon. Jongsi Nilip along BJP aparty tame, komatne aphan jongsi Nilip along candidate nangpilok pulo tangte, ladak abangke, keklem kedamji aphan akatikuk rokokji lapen kehaidetji aphan tame avarsai ave. Bonta me nelitum Nilip along kedoklong atum Nilip pen, madu setame ticket kehang non abangphu aphan jongsi labangso ticket piponlo pulo tangte, Nilip pen non, kevangji election tame, MAC election tame mesen, a-result pidun thekji lapen kehai a-result si nelitum pidun thekpo. Bonta me Nilip pen angtan amonit aphan jongsi dak nangtoiloklo pulo tangte, ladak kehaiji aphan abangke nelitum pu thekthe. Jongsi BJP keja kethe kiding atum Nilip pen angtan amonit aphan MAC ticket pidet pulote Nilip along BJP kehaiji kalisi parlin thurongpo puta jongpon. Lapen ladak ahavar along kedovek abangphu aphan le BJP pen ticket pipon pulote ongdung avote pen Nilip along BJP kehailo pusi ning theklong pen pherangke amei along ningjepon. বিচাৰে যে লোকেলটো লাগে, দেশীটোহে খাব বিচাৰে, ব্ৰইলাৰ নালাগে কৈ আছে। তো মোৰ ফালৰ পৰা বিনম্ৰ অনুৰোধ আপোনালোকক, অন্তিম পৰ্যায়লৈকে আপোনালোকক মই দাঙি ধৰিছোঁ, যাতে যেন নিলিপত লোকেল কেণ্ডিডেট দিয়ে। লোকেল কেণ্ডিডেট দিলেহে 100% আমি জয়যুক্ত হ'ম বুলি আপোনালোকৰ আগত দাঙি ধৰিছোঁ। যাতে এটা আমাৰ প্ৰাৰ্থনা আপোনালোকৰ আগত গৈ পায়। এই ছ'চিয়েল মিডিয়াৰে আপোনাৰ লগত ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, অনুগ্ৰহ কৰিছোঁ, অনুৰোধ কৰিছোঁ। Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.